Jotono phung kaham, ani video kwtalo jotono lamsogo, hwnkhe paithak jora naitongdi, ang teibo nokni bagwi video kaham kaham toboni chaitongnai. Tabuk ang bazarni goi kwtal pai tongmani, kisa kalok hwnkhe kalokni bagwi obono rasawi summani, tabuk khe subui paiwi tabuk ojon da wngkha hinwi tabuk ang chumui nai tongo, tabuk kisa naigana ojon da wngno. Goi kwtal tongmani bazarni bahai wngno naigana chumui. Tabuk khe ang goi chumui tongo. Obo khe chini bagano muiya ri tong kisa naigana. Muiya naimano bo muiya kwrwi joto borok phai lai paijak kongsa phano kwrwi naidi. Aswk dubago kotorma muiya khe kongsa phano kwrwi. Daily daily borok nai lago. Obo khe chini rubber bagan bolong tugui paikha naidi aswk khe bolong tuksukha. Hokmani se bisi balok suya ko sapta kaisa se kainwi sukha se aswk bai bolong tugui paikha naidi aswk khe bolong tugui paisukha. Tabuk taisa hoknana nai tongkha naidi. Rubber dubur se nungjadiya joto bolong se wngwi paisio. Tabuk ang phaijak chini bagan berai naina bagwi phaijak ang tabuk chini bagan joto bolong se tugui paikha bolong. Hokmani se bisi balaiya kho aswk bai watwi o bolong joto tugui paikha hwnkhe ang tabuk bagan berai naina bagwi phaijak. Bolong bo joto tugui se paikha. Obo khe ang sini anaros khangnani hinwi phaimani, anaros Mumbai, Mumbai hinkhe kisa muniya kho, kisa kora kho. Tabuk ang anaros o hutui tongo, eko anaros o, eko Mumbai, Mumbai hinkhe aswk muya kho, desi hinkhe to munui chai paikha, tai kisa misa se tongo. Tini je sapung sapung watwi phaimani, watwi kisa phaio thago, watwi kisa phaio thago, wngo tabuk bo watwi thakya. Selai suka watwi ni bagwi, watwi sapung sapung phai suka hwnwi daily daily watwi phaimani bagwi waisa kisa thago, waisa phaio, omo hai wng tongkha.